Bueno, esta fue la balinera que se entró más de la cuenta, quedó por ahí en la orillita. Se fue ahí hasta el fondo y le pegaba la cadenilla y hacía un ruido extraño. Entonces me tocó cambiarla y el problema era que esto como que cumple una función que no deja ir la balinera hasta el fondo. Entonces hacía de que la balinera, lo que pasa es que se me dañó un tensor. Si un tensor se me dañó, entonces le daba con la cadenilla, le dio a esto y dobló esta lámina. Entonces, normal, yo le coloqué el tensor, pero no me fijé que la lámina estaba doblada. Y al meterle la balinera se iba hasta allá al fondo, le pegaba la cadenilla. Entonces hacía un ruido extraño que pensé que eran las balineras de la viola.